Elo, elo, tutaj jest Wazmistrzu. Jesteśmy na grze. KBC też nagrywa. Wow! Flag. Właśnie z nim gadam, a on jest cicho. Właśnie widzę, a ty cicho jesteś. Kampy. Mhm. Spoko. To ty już nagrywasz? Nie, szybko, tylko... Ej, a gdzie się robiło ten? A, tu opcja, muszę sobie... Po- Kampa, ej, może się trochę popatrzysz, bo oni dosłownie do ciebie idą. Wiem, już ginę. Nasza drużyna chyba przegrywa, zaraz ci powiem. No, ej, jestem... No, przegrywa z nami. Wow, kamper. Wyrzuciło mnie. Czemu? Wyrzuciło mnie, nie wiem dlaczego. Też nie wiem. Kamper! Czekamy. Widzicie, jakie kampy tu są? Czekaj. No gdzie ty jesteś? Kawecjan. U, dla ciebie. Aha, elo. Dobra. Ile broni mogę sobie pokupować? Sobie granata kupuję i już jest po nich. Co jest? No, oni wygrali. Aha. A jak się powiększał obraz? Tutaj masz ten, w rogu taki masz do powiększenia obrazu. Ono. Masz już? Mhm. Dobra. No nie pomysł. Mam 3 HP! Ej, a coś ty zginął? No. Oni nas jadą po prostu. Ej, zgnałem tu wchodziłem po drabinie. Wiem, takie są tu kampy. Mogę? Wiem jaka kampa. No już, rozdzieli mnie. Ja se kampię. Cisza nocna, czeka tutaj kamper. No jak myślicie, gdzie ja jestem? No gdzie ty jesteś? Aha, widzę cię już. Hello! Oni cię nie widzą. Której? Oni cię nie widzą w ogóle. Wiem. Powiedz kiedy będą gdzieś iść. Ej, teraz ten wchodzi ten. Na nasz ten. Dobra, idą w twoją stronę. Uważaj. Albo nie, jednak nie. Co oni są na beczkach? Nie, są na tych kartonach, no na tych wiesz, drewnianych, chodzą, skaczą po nich. A niech tu jeden podejdzie, murzyn. On 100 HP, to... Ale im wziąłeś jakieś HP? Nie. Kurde, nie ma żadnych szans. 200 HP kontra 100. W twoją stronę, uważaj. Uważaj, idzie, nie. Z drugiej strony jest, kurczę. A tamten, o to tu jesteś, dobra, widzę. Ja się boję. Jezu, oni koło ciebie chodzą tyle razy, nic nie widzą. A ja widzę. Lol. Ciu, jak to wygląda. Ty, on... Dobra, czekaj. Idzie jeden, uważaj. Tak, bo ta z tej strony idzie. Uważaj na górze. Uważaj. A, wyczaił mnie po raz pierwszy. Wyczaili w końcu mnie. Nie idź tam na górę, chodź ze mną. Jedziemy z koksem. Nie mogę. No to tak, Tutaj, tu. 16 HP. Co? 16 HP. Hapsa mam. Gdzie oni są? Ja jednego widzę. A nie, to jest twój nick. Sorry. O, to...
Wycyfy! Granat. Ej, oni idą na ciebie w beczkach. Latają na beczkach, uwaga! Zaraz ci wyjdzie jeden. Jezu. Mówiłem! No bo dwóch było... Właśnie, my nie mamy, że z nimi... Czekaj, sobie kupuję granata. Elo, granaciku! Tam jest. No ty kamperze! Sobie... Snajperkę sobie wziął. Mhm. Ale się kupuje rzeczy. Na by. Ja nie radzę, tam kampią. Nie mi waliło. No nie, kampią z snajpy. Jak ja bym miał snajpę, to... Oni są dobrzy, co nie? Dobra, moje nagranie się dawno już skończyło. A co się zaraz wrzuci, co nie? Uważaj. Wiem. A ja na nich! Oni są na moście, znaczy wiesz. No. Dobra, idą. O. To już było trochę chamskie. Cygan, kurde. Mhm. O lol, zginąłem. Ja nie wiem, Sobie nową broń kupiłem. Jak mnie teraz zaszczelą, to ja bazendleję. Kurde, 20! Murzyni! Murzyni! Czekaj, sobie też kupuję. Ej, nie gadaj, że ciebie już zabili. Ale tu jest trochę chamska ta gra. No Kabecjan!